Korin cakuat pakhatnak dal thum Caang thum in ka rel lai. Hi vawlei cung mi bantukin pei nan um ko rih cu. Pakhat le pakhat nan i nahchuah i pakhat le pakhat nan i sik tikah hin nannih cu hi vawlei mi nan si le hi vawlei ning in nan nunning a si kha a lang ko lo maw? Pakhat nih nan i thawh i kei cu Paul lei ṭang ka si nan ti. A dang pakhat nih kei cu Apollo lei ṭang ka si nan ti. Hiti nan ti ahhin nan umtuning cu hi vawleicung umtuning bantuk a si ti nan langhter a si ko lo maw? A ngaingai ahcun Apollo cu ahodah a si? Paul cu ahodah a si? Pathian sal pei kan va si ko cu. Pathian an zumhtertu hna kha Bawipa nih a kan pekmi rian ciocio kha pei kan hei ṭuan ko cu. Kei nih a ci ka tuh, Apollo nih a kung kha ti a toih. Sihmanhsehlaw a ṭhantertu cu Pathian a si. A ci tuhtu le titoihtu thamtham cu biapi, biapi an si ṭung lo. Pathian kha pei biapi a si cu. Zeicahtiah amah nih khan pei a ṭhanter cu. Bawipa nih a bia kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin chun ah tlangtar bantuk tein ka vun chim duhmi cu Jesuh Khrih Khrihfabu lu a si timi kha a si. Jesuh Khrih cu Khrihfabu lu a si timi te kha vun chirchan awkah ka duhmi a si. Cathiang kan rel bantukin Khrihfabu hi ahota dah a si ti kha a phi kan hmuhmi cu Khrihfabu cu minung ta a si lo, minung nih sermi zong si lo ti kha fiang tein kan hmuh i Khrihfabu kan timi cu Pathian nih aho thawng in dah a ser? A Fapa Jesuh Khrih thihnak thawng in a ser. Aho caah? Amah caah. Amah ta a sermi si ti hi kan hmuhmi si. Cucaah Khrihfabu ah founder um lo. Khrihfabu ah founder um lo. Founder ka si timi zong hi a si lo. Khrihfabu hi Pathian nih a dirhmi si timi kha fiang tein hika hin kan hmuhmi si. Mah Khrihfabu hi Baibal in hmanthlak a phunphun in a kan hmuhsak i tuzing ah hin cu hmanthlak pawl cu phunthum phunli in vun langhter i cu chung cun ka biafunnak le khan kalter ka duh. Pakhatnak ah hin Khrihfabu hi Paul nih Khrih pum a si tiah a ti. Kolos dal khat caang 18, Efesa dal khat caang 23 na rel si si ahcun Khrih cu Khrihfabu lu a si, a pum a simi Khrihfabu lu a si timi kha a chim i cucaah Khrihfabu kan timi hi Khrih pum a si ti hi hmanthlak a si caah cucu a fiangmi caah cun Khrihfabu um hi a nuam tuk. Buai ding pakhat hmanh um lo. Kan pum hi hmuh dih si. Kan pum chungah hin ṭengnge tam tuk um i an a ṭhen lo. Hliah le cang le a phunphun an um nain kan tit le kan cuar, kan thahri nih hin a dihlak tein a senghtlaih dih i an dihlak tein an a tlai dih i kan dihlak tein kan theih bantukin an a lo dih fawn lo timi kha kan theih. An a lo dih fawn lo. An thil tuah khawhmi aa dang cio. Ke nih a tuah khawhmi aa dang i kut nih tuah khawhmi aa dang, mit nih a tuah khawhmi aa dang i hnar nih a tuah khawhmi aa dang i cuticun kaa nih a tuah khawhmi ummi a phunphun in kan tuah khawhmi kha a tuah khawhmi kha aa dang cio i an a lo lo. Sihmanhsehlaw anmah le umnak hnga ding cio ah Pathian nih a chiah hna tiah fiang tein Baibal nih Korin cakuat 12 chungah a kan cawnpiak si. Anmah le umnak hnga ding cio te ah khan a chiah hna. Aho nih? Pathian nih. Mah hi kan pum chungah aa lo lomi kha a dangdang in a chiah hna. Sihmanhsehlaw aa lo lomi vialte kha hmunkhat ah a chiah ṭi tikah hin pungsan a rak ngeih i form pakhat ah hun can tikah cun aa dawh tukmi ah khan a cang. Ka lu lawngpi khin hmuh law zei khi dik ka va lawh hnga? Ka kut lawng hin hmuh law mu ka ke lawngpi khin hei hmuh law mi thla nan ruah ko lai. A dihlak te hin hmunkhat ah Bawipa nih chiah i a um ṭi tikah cun nan hmai ka vun dir necktie te ka vun i ṭaih ahcun kan secretary pa bia cun minta ho a ka ti dik ma kha ka lo ve ko. Mah cu dawhnak cu aa lo lomi hmunkhat te ah Bawipa nih a chiahṭimi hna rualrem tein an umnak ah khan dawhnak um. Mah cu Khrihfabu cu si. Ka kut hi namte nih a ka ah sual si ahcun a zapi tein ka pumpuluk nih an theih. Ka lei nih cite a almi kha a hliah i ka pumpuluk te nih an lawm. Nihin ni ah hin Khrihfabu cu mah bantuk cu si. Ahohmanh hi kan lo cio lo. Aa lo lomi tampi kan um ṭi. ZBC Khrihfabu hrimhrim cu a khua ka rel i khukul le khuathum hrawng kan um. Bawipa hi a ṭha tuk. Vawleicung Khrihfabu vialte lakah Khrihfabu timi cu kanmah hi kan si. Online a zohmi nih an ka mawhchiat si le a poi lo. Ziah a khua kan tling, holh phun tling. Khuaruahhar ngaingai si. Thantlang peng, Hakha peng, Laitlang lei atu tuzing i min ka theihmi te hna zong kha Tidim min bantuk te hna an um. Kan tling taktak. Kha aa lo lomi kha hmunkhat te ah nihin tiang kum 13 chung kan um ṭi ko Khrihfabu aa dawhnak si. Aho tuahmi? Pathian tuahmi. Kan na lo lai tiah na ruah si ahcun Pathian thil ser na kanh kuat si. Pathian thil ser na doh si. Kan i khat kho lai lo. Kan i dannak i cohlan hi Khrihfabu aa dawhnak a si. Mah cu Pathian tuahmi si caah al hlah. Kut na si ahcun kut ah cang ko. Mit na si ahcun mit si ko. Ke na si ahcun ke si ko. Ka na si ahcun ka si ko. Ka a si lomi nih hin ka si timh ding si lo. Ke ah Bawipa nih chiah ko na ka si na duh ahcun si kho lai lo. Mah zong hi Khrihfabu kan sinak theihthiam hau. Ka chim duhmi cu evangelist ka si lo ahcun evangelist phun nih numter ding si lo. Thawngṭha bia chim rumro hi duh hlah u. A chim dingmi pastor te pali kan in nan kan ngeih ko. Sihmanhsehlaw thawngṭha bia kha chim u. A herh ahcun nan nun khan chim u. David Livingstone nih a chim timi si. Dawtmi lunau hna cucu Khrihfabu Paul nih a chimmi si a va ṭha dah. Pathian inn a si a ti hoi. Korin cakuat pakhatnak dal thum cang kua. Inn hi a zei he dah inn kan ti timi cu na chim kho lai lo. Hika lei hna in cun vampi nih hin a phenh dih tung zong kan hmu kho lo. Hika i tung pathum pali te lawng khin an hmuh le a zei hi dah in kan ti thil phun tam tuk hi pazan kan timi lehtama pawl nih an duhnak cio ah an chiah le inncung te an khuh le hika han naidem an kan tuahpiak thli nih a kan chem lo nuam tein him tein kan um i inn zeidah a si ti law tung na ti ahcun na palh peng lai. A cung khu lawng a ngah lo, ceiling lawng a ngah lo, zel lawng ngah lo, ṭhutdan lawng ngah lo. A zapi te hi an umnak hnga ding cio ah lehtama nih an chiah i engineering an tuakmi kha lehtama nih a chiah i cuti te cun an chiah tikah a fek zong a fek, a dawh zong ai dawh, a ṭhat zong a ṭha i san zong a tlai i a fek zong fek. Tung a simi kha tung ah lehtama nih chiah. Cungkhuh a simi kha cungah chiah hna. Cungkhuh a tlaitu thiarkhenh hi hohmanh nih kan hmu bal lo. A cungkhuh cu kan thangṭhat peng nain hi kan hmuhmi vam ceiling kan timi pawl cu kan thangṭhat peng ngaingai nain mah hna pawl a tlaitu thiarkhenh kong hi chim kan philh zungzal. Khrihfabu chungah hin kan hngalh lo kar in khukbil in a khukcak cikcek in mitthli he thla a kan campiaktu hi pastor te nih thangṭhat upat kan in pek lo caan hna tam ngaingai. kan ngaithiam u Bawipa zong nih kan ngaithiam seh. Khrihfabu han cu bantuk kan hngalh lo kar ah hin Khrihfabu thi ah thihpi nun ah nunpi ti a rak daw i a ngaihchia a chawva a caan pek in kan hngalh lomi zumtu kan nu kan pa kan fanu kan fapa mino tampi nan rak um ko. Bawipa nih nanmah umnak ding cio ah lehtama a thiam tukmi si caah an chiah cio hna. A va ṭha dah. Mah kha Khrihfabu si. I dawtmi u le nau hna nihin ah hin cu hmanthlak te cu Paul nih hin Thiang Thlarau in fiang tein a pemh tikah Khrihfabu khan nannih Pathian inn dakaw nan si ti tikah hin nangmah le keimah zong hi nihin ah ZBC hi Pathian inn kan si ti hi na pemh a si ahcun inn ah thilri tampi cu lehtama nih amah le umnak hnga ding te a chiah le san an tlai dih ti na theih paoh ahcun Khrihfa upa na si lo zongah i lunghmui ko. Nu upa na si lo zongah i lunghmui. Hlasak na thiam lo zongah i lunghmui. Christmas tuah lai ah committee kan form i tukum kan manager cu Pu Lian Hei Ling si i a cian pah, a kan fak pah, a kan mawhchiat pah, a vun kan hruai le khuika le khuika zeitin dik a vun tuah hnga. Ka khin chung a ṭuanmi ka vun zoh hna le nan i lawmh ning le zingka te nan thawh i thil nan vun tuah i rawl thaw tuk nan vun kan chuan piak i nan na nomh ning a eitu zong kan na nomh ning kum dang Christmas vialte nakin a nuam bik kan tinak cu chung ṭuanmi nanmah thawng in si. Mah hna zong kha thlarau laksawng ngeimi nan si. Hallelujah au mi lawng thlarau ngei a ruat hlah u. Fiang tein kan chimh hna. Kha nihin ni mah hihi zei zei kan ti lai tu kha stand cauk chiahnak stand hei ti ko le ti zei zei va si zongah nu tial pa nih hi tangka chiahnak ve le thawhlawm kholhnak chiahnak le mah te a kan tuah piak lehtama thiamnak hi Exodus pak 31 va rel Bazalel timi cu thil dawh te ser khawhnak lehtama thiamnak Pathian nih a pek i thlarau in a khahter ti cu lehtama thiam zong hi thlarau khah a si. Dawtmi u le nau hna, cucu kan theihthiam ahcun nihin ah hin thlarau nih a hmannak kha a vun langhter ve le amah zawn te a vun chiah le nihin ah zeitluk in dah kan Khrihfabu caah ai dawh ee. Cucaah Pathian inn kan si. Nangmah nih hin nangmah nih cuka ah san ka tlai lai ti in ruahnak nak hin Bawipa Pathian lehtama pa nih hin hika ah san tlai deuh ti an theih. Nangmah nih na duhnak ah i hman ding phun in i tim hlah. Bawipa tu nih khan a herhnak ah in hmang seh. Cucu Pathian bia si. Khrihfabu kha mah ticun kal lai. Mah cu Khrihfabu timi cu a si ti hi kan pemh ahcun Paul nih Khrihfabu cu dam lo khawh si lo ti kha kan cawnpiak. A ṭha chinchin Khrihfabu hi Pathian miphun, miphun thar kan si a ti. Efesa dal hnih cang 14 15 na rel, rak rel te u. Peter cakuat pakhatnak dal hnih cang kua. Judah mi le Gentile mi kha an i ralnak vanpangpi cu Jesuh Khrih nih vailamtahnak ah a pum hrimhrim in chimhpiak hna i cu miphun pahnih cu miphun pakhat ah a ser hna. Judah phungbia cawnpiaknak le a nawlbia vialte kha a phunglampi he a dih umnak in a hrawh i Judah mi le Gentile mi cu amah he aa pehtlaimi miphun thar ah a ser hna. A ti i amah he aa pehtlaimi miphun thar cu Peter cakuat nih cun dal hnih cang kua pakhat Peter cakuat pakhatnak dal hnih cang kua cun kannih cu thimmi miphun siangpahrang tlangbawi phun Pathian miphun hrimhrim kan si ti Bawipa min thangṭha ko seh. Nihin hi kan nih hi mi sawsawh kan si lo. Pathian miphun kan si. Chin miphun kan si ko nain Pathian miphun kan si ti nih tei seh. Zophei khuatlang kan si ko nain Pathian khuatlang kan si ti nih tei seh. Chin miphun kan phun kan ṭanh tuk. Kan hawi, kan rianṭuan hawi sangapa nih Chinism timi kha a chim le a ṭha ngai ka thin hi phang pa a chim ah han ṭha tuk hawi. Nain Chin kan ṭanh tuk nak ah hin Pathian miphun kan si ti philh sual kha i ralrin ding kan si. Laithuam kan ṭanh lai, kan duh lai, kan holh kan ṭanh lai. Sihmanhsehlaw Pathian sunparnak ca siseh. Kolos dal thum cang 11. Khari ah hin nichuah um lo, nitlak um lo. Chaklei thlanglei um lo. Judah mi, Gentile mi ti um lo. Mihrut sitian um lo. Kan dihlak tein Khrih ah pakhat kan si ti. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, nihin hi nangmah keimah hi ahodah na si tiah bia an in hal ahcun zei miphun dah na si tiah an in hal ahcun zumhnak bia cun Pathian miphun ka si tiah na leh hna lai. Zumhnak bia cun thlarau bia cun Bible bia ning cun Pathian miphun ka si tiah na leh lai. Nunphung Pu Ṭial Sang te pawl an duh ning in na leh hna si ahcun Chin miphun ka si tiah an ti lai. Mah zong kha a ṭha ṭhiamṭhiam nain Chin miphun ka si tinak ah Pathian fanu fapa Pathian miphun ka si ti kan philh ruangah buainak um. Remlonak a chuak. Cucaah Pathian miphun si hi a va ṭha dah ti hi nihin chun ah theithiam tu u si law kan bu min hi a sawi tiah rak ruat hlah law Duhtin pa nih Samson a ṭhawnnak cu a sam ah a si. ZBC kan ṭhawnnak cu Z timi Zophei te han si tiah a chim le. Pathian ah hin kan ṭhawnnak si awk si. A Z ah na ṭhawn ahcun a Z i na lungtlin lo paoh ah khan na nuar lai. Z lungtlin le tlin lo he biapi si lo. Z hi a biapi tuk cu a si lo. Kan si caah hin daw ko usih. Tlaihchan usih law Pathian tu hi tlaihchan deuh usih. Khrih tu hi uar deuh ko usih. Ṭanh deuh usih. Kannih cu Khrih miphun kan si. Pathian miphun bak kan si. Mah te hi kan Chin miphun nih vawleicung miphun vialte nih a zumtu paohpaoh miphun pakhat kan si Khrih ah ti hi kan pem ahcun vawleicung ah remdaihnak um lo khawh si lo. A va ṭha tuk Pathian bia hi. A palinak a ṭha chinchinmi cu Efesa dal 2 cang 19 nannih Jentail mi hna ramdang mi le khual nan si ti lo. Judah mi hna he cun miphun phun khat te lai khat nan si cang i Pathian innchungkhar mi nan si cang. Ka uar tuk eh. Pathian chungkhar kan si tu hi. Kanmah vialte hi Pathian innchungkhar kan si. Cucaah kan pa cu ho Pathian. Kannih kan buaimi cu kan pa hi hodah si lai ti hi kan buai sual tawn i thlasung pa ka pa tina sang a pa ka pa tina Simon pa ka pa tina atu sapa bik a vun chap le sapa bik hi ka pa tina nan si sual lai ti ka phan ning hi. Chat chairman hi kan pa, secretary thawngthanh thiam ngaimi hi kan pa. An si sual lai ti hi ka phang. Sihmanhsehlaw kan upat hna lai, anmah le Pathian nih pahrang a pekmi hna cungah kan i lawm lai, thla kan campiak hna lai. Kan pa taktak cu Pathian si. Pathian innchungkhar kan si. Pathian chungkhar kan si. Kanmah hi mi sawsawh kan si lo eh. Vancung siangpahrang fa kan si. Pathian innchungkhar bak kan si. Pathian chungkhar ah an si lengmang ti cu ṭha hnga maw? An buai lengmang ti cu um bal maw? Rak ka le tu ka fale hna. Pathian chungkhar ah a buai ti si ahcun khuachia chungkhar an si. Khuachia chungkhar tu hi buai ding si. Pathian chungkhar ah buai bal lo. Cucaah lei le dang hmanh aa seh ṭheo nain an i huat ruangah a si lo. Accident in lei le dang aa seh timi hi kan pale nih an chim le si. Dang nih seh lo, kan ha tein hin kan lei bak ti a vun cik sual mi si. Mah ca cun ka chim duh bikmi cu accident si an i duh an i ngiar an i huat ruang a si lo thil ṭha an duhmi aa lawh lo ruang khan an i si sihmanhsehlaw an na ngaihthiam caah lei le dang hi an i ṭhen bal lo. Thih tiang an um ṭi. Khrihfabu cu mah bantuk si awk si. Kan i lawh lo caah hin aw meeting tikah kan i si ko lai. Keimah hi miṭha ngaingai an nan ka ruah lai. Ka zia nan theih chin lengmang te lai. Kum hnih le cheu chung cu ka thuh khawh. Hi hnu pin lei ka thuh kho ti lai lo. Nan ka theih thluahmah lai. Ka thin tawi ning hi kan nu hal u. Sihmanhsehlaw ngaihthiam hal cu ka ṭhawng ngai ve. Ka palh ka palh ka palh le rak ka ngaithiam u ti khi ka ka duh ngai. Mak hi mi ṭha ti an ka ruah. A ngaingai cu palh lo ding bak um khawh ding kaa zuam. Kha ka chim duh deuh mi zei dah si. Dawtmi u le nau hna, Chungkhar hi kan pi kan pu chan ah nu le va bia vam awng tla ti si. An chim duhmi cu nu le va he an i si lengmang ko nain vam awng in a tla. Zing ah thi deng in an si an samtung zong an hnuk nain zan ihkhun cungah cun phun dang te si cang. Mah khan nutung patung paoh nih nan theih lai. Le cucaah ka chim duhmi cu an i philhpiak tinak si. Philhpiak si. Dawtmi u le nau hna, keimah hi palh a hmang tukmi ka si. Ka palhnak hi nan i cinken peng ahcun zeitik hmanh nan ka huat zungzal ko la. Simon pa le keimah philh kan hmanmi hna hi an dawntu hna si ahcun thaizing kip cu nan kan phuah lai. Sapa bik hi mino te si i zeidik a va lawh te lai. Kanmah a kan chap sual si ahcun triple a palhmi pathum ah kan cang lai i nan a harh ngai lai. Sang a pa vun kir tik chinchin ahcun balo kan chuak lai. Kha zeizei si hmanh ah ka biafunnak lei ah ka kal lai. Dawtmi u le nau hna, Khrihfabu ah hin a biapi bik kan um lo ti kha ka chim duhmi si. Ahodah biapi bik ti hi a um lo, Pathian tu hi biapi si. Keimah ṭhantertu ka si bal lo. Simon pa si lai lo, sapa bik zong a si lai lo. Kan chat chairman zong si lai lo. Nubu chairman zong si lai lo. Mino chairman zong si lai lo. CE chairman zong si lai lo. Nunphung zatlang chairman aho hmanh kan si lai lo. Nan dihlak kan dihlak te kan biapi dih. Na biapitnak zawn te hi Bawipa hal law na ka hman duhnak ah Bawipa ka hmang Khrihfabu caah hin Bawipa na ram kauhnak ding le na sunparnak ding caah hin Bawipa ka hmang ko ti bak hin i pumpe law Bawipa Pathian engineering thiam bikmi le lehtama a thiam bikmi pazan thiam bikmi kan Pathian nih hin na umnak ding hmun te ah khan an chiah lai i an hman lai i naa pek ahcun cucu Khrihfabu a dammi a nungmi Pathian nih thlua a chuahmi cu a si. Nihin ah Jesuh Khrih tu hi i seh chih usih law Jesuh Khrih tu hi kan lu siseh law kan hruaitu kan i zohchunhmi siseh pastor te zohchunh in nan kal ahcun tuzarh hi a ding kong in nan kal lai i hmaizarh ah khin kaa chuih lai le nan i chuih ve lai. Kanmah kan zoh hlah u. Thla tu kan campiak u. Khrihfa upa zoh hlah, nu upa zoh hlah. Nangmah le Pathian kha i zoh law Bawipa sinah thla cam law cuti te cun Bawipa Pathian nih hin kanmah pahrang hmang cio in inn bantuk in a kan sak cio lai, a kan hman cio lai, pum cungah nge a phunphun aa dangmi hmunkhat a chiah i an i dawh bantuk le Pathian miphun ah nichuah nitlak chaklei thlanglei Judah Gentile a um lo bantukin le innchungkhar khat kan si bantuk khan Pathian nih amah a duh ning tein pa dirhmun in a kan hohat lai i cuticun a kan cawm lai i kan Khrihfabu hi a dam lai, Pathian sunparnak a langhtertu a si lai ti hi kan thinlung chungah sehchih in Khrih Jesuh Khrihfabu lu a si ti hi nihin chun ah thazaang la cio hram u si tiah kan sawm hna. Bawipa Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.